Tere siis minu poolt. Mina olen siis Helena Kirt, olen tööhõivespetsialist ja töötan siin Astangu keskuses juba 1,5 aastat. Ja täna siis ma räägin teile tööhõivealases toes õppetöös. Räägin natuke tööhõivetalitluses. Ta on tegutsenud alates aastast 2002. Meil on 3 spetsialisti ja 3 eraldi spetsialisti TTR projektis. Ja meie peamised tegevused on õppijate tööeluks ettevalmistamine ja toetus praktikakohtade otsimisel, õppija arenguvestlustel osalemine, toetus tööle rakendumisel, koostöö Töötukassaga, erinevad projektid on meil, tööhõivealane statistika, samuti on erinevad meeskonnatööd ja üks punkt jäi siia märkimata, et koostöö tööandjatega, tööõppijatega. Kõigepealt me anname karjääri kujundamise tunde. Need on meil niimoodi jaotatud, et anname tööõppekursustele ja kohanemiskursustele. Nende vahe on selles, et tööõppekursustele me tutvustame õpitava ameti või siis eriala, aga kohanemiskursustele tutvustame seda tööelu nagu laiemalt, ehk siis tutvustame erinevad ameteid ja erinevaid erialasid. Ja tundide maht on erinev, et näiteks tööõppekursustel ühel poolaastal on 8 tundi ja kohanemiskursustel, IT-valdkonda kursustel või suunal ja taastumiskursustel on natuke väiksem see tundide maht. Nende tundide raames toimivad meil ettevõttekülastused, see on siis 2 korda poolaastas, et jällegi lähtume õppija soovides, et mida nad tahavad ja kui on tööõppekursustele korraldame ettevõttekülastusi, siis on nagu lähtuvalt sellest erialast. Loomulikult praktika korraldamine, mis toimub koostöös õppijaga, õpetajaga ja vajadusel ka kaasame rehabilitatsioonispetsialisti. Nagu Kaja juba mainis, et meil on kliendikeskne lähenemine siin keskuses, siis meie oma töös ka kasutame seda, et individuaalne nõustamine on väga tähtis ja kui meie ise näeme, et õppija vajab seda individuaalset nõustamist, siis me pakume talle või siis on olnud kordi, kui ise õppija avaldab soovi, et ta tahab individuaalset. Kohanemiskursustele töötoa tundide läbiviimine, kus õppijad teevad lihttöid, ehk siis liimimine, pakkimine, pakendamine, sorteerimine ja selle töötoa eesmärk on töö ja töötamise tähtsuse mõistmine, õppija oskuste väljaselgitamine ja õppija ise tunneb ennast ka tundma, et õpib tundma, et milline tal käeline osavus ja töötempo ja samuti selle kaudu õppija tutvub kaitstud töö nagu ühe töötamise vormiga erivajadustele inimestele. Kohanemiskursuste tundides kasutatavad meetodid, et kõigepealt siis rõhume enese tundmaõppimisele ja selle tähtsusele karjääri planeerimisel, et kui inimene ei tunne ennast ja on väga raske nagu seda karjääri planeerida, et see on nagu esmatähtis. Ja nagu ma mainisin, kohanemiskursustele me tutvustame erinevaid erialasid ja ametid ja nende sisu, et ehk siis milline võiks olla tööaeg, tööülesanded, vajalikud oskused ja töötasu. Ja ettevõtte külastuse raames siis külastame seda reaalset töökeskkonda ja peale seda toimub arutelu, et kas õppijatele meeldis, mis meeldis, kas nad sobivad sinna tööle või ei sobi. Samuti tööalaste mõistetega tutvumine, ehk siis
mis see tööleping on, mis on see brutopalk, netopalk, töötsimise allikad, et siis üritame kõigepealt kaasata need tutvused ja siis meediakanalid ja siis internet. Ja kindlasti ka CV koostamine ja millega kaasneb veel avalduse koostamine ja motivatsioonikirja või kaaskirja koostamine. Kutseõpetajad puutuvad kokku õppijatega iga päev ja meil seda ei ole. Sellepärast meil ongi üheks tegevuseks tööõppetundide külastamine ja arutelud kutseõpetajatega. Tutvustame edasiõppimise võimalusi erivajadustega inimestele ja kõik see toimib koostöös spetsialistidega ja õppija lähivõrgustikuga. Samuti osaleme kutserehabilitatsiooni soovituse koostamisel, mis antakse igale õpetajale, kus on kirjas, milline töö talle sobib, kuhu ta võiks minna tööle edasi ja nii edasi. Tööõppekursuste tundides kasutatavad materjalid. Ehk siis nagu mainisin juba, et siin me juba tutvustame konkreetse eriala, mis nad õpivad, et kas nad õpivad puidutöötlemise, pagaritööd, käsitööd või siis abikokka, et siis need samad töötingimused, tööaeg, tööülesanded, oskused, võimalikud ametikohad ja töötamise võimalused kodukohas, et kuna Astangu keskuses õpivad üle Eesti, siis on esmatähtis see, et uurida, millised võimalused on tal kodukohas, sest üks päev ta lõpetab keskust ja läheb koju ja me peame teadma, et millised tal võimalused nagu edasi on olemas. Ja nagu jälle see ettevõtte külastused lähtuvalt õpitavast erialast, tööalased mõisted, erinevad töötamise võimalused ja seesama töötsimiskanalite tutvustamine ja töökulutuste otsimine ja analüüs, et siis see viimane töökulutuste otsimine ja analüüs annab neile reaalse selle tööturgu kujutuse, et mis nagu tööturul hetkel toimub, et keda otsitakse, mis ametid on kõige populaarsemad ja millised oskused peavad inimesel olema. Nii, see on siis, kasutame CV, avaldus ja kaaskiri, korraldame videotreeningut, et kuidas käituda tööintervjuul ja siis igal õpilasel on võimalus ennast kõrvalt vaadata, et kuidas tal see tööintervjuu läks, et mis on võimalik paremini teha, et kuidas paremini käituda või siis teised õppijad ka annavad seda kommentaarid. Et tööleping ning sellega seotud mõisted, kuna me eeldame, et nad kõik saavad tööle ja kõikidega sõlmitakse tööleping ja see on nagu esmatähtis, et nad teaksid ka, mis see tähendab või mis see on see tööleping, et millele peab nagu rohkem tähelepanu pöörama ja et peab kindlasti nagu läbi lugema enne kui kirjutatakse alla. Käitumine töö ja praktika kohal. Et räägime, et hea käitumine on praktika kohal on eelduseks, et tööandja võtab teda tööle, et kui ta paremini käitub, näitab ennast paremini, siis tal on tõesti võimalus tööle saada sinna praktikabaasi. Ja kindlasti tutvustame ka Töötukassa teenused ja toetusi, ilma selleta ei saa lihtsalt. Nii. Et oma töös me tõesti kasutame hästi palju koostööd, et ilma koostööta meie töö ei suju. Ja nende karjääri kujundamise tundide läbiviimiseks me tihedalt suhtleme kutseõpetajatega ja teiste meie maja spetsialistidega. Ja dokumentide vormistamisel arvutis kasutame abi arvutiõpetajatelt, et näiteks seesama CV koostamine.
Materjali kohendamine ja täiendav seletamine koostöös logopeediga, et ehk siis seda materjali üritame tõlkida selge keelde, et kõikidele õppijatele oleks see arusaadav, et milles jutt käib. Et loomulikult võtame arvesse ka ettepanekuid tundide sisu ja ettevõtte külastuse osas ja tundide vaatlused. Praktika siis jällegi toimub koostöös kutseõpetaja ja õppija lähivõrgustikuga. Ja kindlasti me lähtume õppija võimetest ja soovides, kuhu ta tahab minna praktikale ja loomulikult ka elukohast. Ja põhilised dokumendid, mis on praktikaga seotud, on praktikapäevik, mis täidab ise õppija. Kui ta ei oska, siis aitab teda praktikajuhendaja praktikabaasis. Siis on praktikakaart, kus on antud väike iseloomustus õppija kohta ja mida täidab kutseõpetaja ja praktikaleping, see on siis ametlik, mida sõlmitakse keskuse ja praktikabaasi vahel. Õppijate toetamine praktika ajal, ehk siis tööhõive spetsialist võib külastada seda praktikabaasi, võib helistada õppijale ja loomulikult ka tööandjale. Ja praktikakogemuste jagamine toimub peale praktika toimimist karjääri kujundamise tunnis, kus kõik õppijad saavad rääkida oma praktikast, mis nendele meeldis, mis ei meeldinud, mida uut nad õppisid. Et seda on juba mainitud, et praktikakoha otsimine ikkagi toimib kõigepealt koos õppija ja õppija lähivõrgustikuga, siis on kutseõpetaja, siis on vajadusel rehabilitatsioonispetsialist. Töö lõpetanutega. Et meie keskuses on selline asi, et kui keskuse lõpetaja võib pöörduda tööhõive talituse poole abi saamiseks. Et siis me pakume talle toetust töö leidmisel, et siis valmistame ette tööeluks, kui tal on ununenud, ta ei oska enam, ta ei tea enam, siis kui on vaja, siis me võtame kõik nii-öelda algusest peale, tutvustame need vajalikud dokumendid, valmistame ette tööintervüüks. Toetus tööga kohanemisel, tööoskuste omandamine ja siis proovipäevad ja siis seesama ühistranspordi kasutamine töö ja kodu vahel. Jätkutugi, see on siis kliendi ja tööandja toetamine ja kui on vaja, siis toe suurendamine või siis toe vähendamine. Ja kindlasti on tööandjate nõustamine, et näiteks võime soovitada, et kuidas kliendiga suhelda või siis kuidas neid sama tööülesanded seletada, et igaühele on ikkagi see nii-öelda individuaalne lähenemine ja kõik ei pruugi aru saada sellest, kuidas nagu tööandja räägib. Siis oli veel kindlasti need töötukassa teenused ja toetused, mis on mõeldud tööandjatele, tööpõhimõtted, mis me kasutame siis oma töös, et kasutame toetatud tööle rakendamise meetodid, et see on siis suuna tööle, treeni ja säilita. Et siin jälle sama koostöövõrgustikuga, et väga olulised on siin kliendi või siis õppija lähivõrgustik, kohalik omavalitsus või siis seesama töötukassa. Ja peame oluliseks töökoha leidmisel, et see spetsialisti ja kliendi või siis õppija koostöö, et õppija peab ise ka tahtma seda tööd leida. Ja eesmärk on siis kliendi edukas tööle rakendumine, tööl püsimine ja uute oskuste omandamine protsessi käigus. Ja mis siis puudutab statistikat, et praktika kokkuvõte on selline, mis teeme siis kevadel
et välja selgitada, kui palju õppijaid meil oli avatud tööturul praktikal, päevakeskustes ja kui palju on kaitstud töös on olnud praktikal. Telefoniküsitlus tööandjatele peale praktikat helistame ja küsime, et kuidas õppija sai hakkama, kas mitu tööandjat on valmis uuesti võtma meie õpilasi praktikale ja kui palju on valmis kohe võtma tööle. Ja keskuse lõpetanute küsitlus toimub iga aasta oktoobrikuus, kus me helistame eelmise aasta lõpetajatele ja uurime, et kus maal nad on, et kui palju on nendest lõpetajatest tööl, kui palju on kodus ja kui palju on rakendatud muu tegevusega. See on siis lühidalt meie tööhõivetalituse tööst. Tänan!